Ố về krá những o, cái này một nạm mà nhúc, tinh trận chuyện bê, nô tụng cung, tụ cùng tình trạng kiểu ba á tông tỉnh Con Tum, hiện cha mò tình trạng kịp chùa, tờ sang và mane, bạn rì nhịa để tập ra, tung mô ra hội ngạn chuyện về cần trai. Tung mê tiêu cơ tình trạng kịp chùa bằng năng, đầy màu ra hội, màu na o hội viên, hiện và tụng cung, vệ ngạn, bạn loạn đầy và trốt, nghiệm chặt về ọ nẹ, tị ại nổ pa, quận nẹ trăm xà bà hên. Cái này mè gồm màu về o, chạm bề hôm một tuần trạng cái tia xả bà, gồm lao, vệ ngạn, màu về o, trà lùa một tuần trạng cái tia xả bà, tung tuần trạng rì ổi, xuân mới tiếc, màu về o chả tuần trạng kiệu ba, ta mang tuần cung, để màu nâu tuần cung, mà lụi hơi lem, bằng bọa và tỏ, nặng lai tuần trạng kỳ rùi, tung im tuyện màu về o. Cái này ai bèn COVID một chân, ai lụi chất màu bỏng hiện một hiện tê nhỏ o bù mà. Từ mê ai lượt bao nghệ vậy nịnh và ai ba và ai nâu bảo tập trọng lệnh từ màu nghệ cần trai lê tranh hội ngạn khu vực cần trai tỉnh mới nhúc hội ngạn khu vực cần trai bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum hiện chiàng nâu tổng cung bản ngạn tị o y cam ôi a thun khúc lòng chạm rực cười bèn xả thầy rồi nát xuân ai mượt bỏng hi rồi ôi tân hiện là tìm một hùa bà o là sửa tà COVID-19 từ trọng rồi ôi tị o y cam bạn nâu rề chiêng sập bạ ta giờ mê tập trạng chiang pi nào tổng cung bản ngạn yên hội khu vực cần trai bộ đội biên phòng tỉnh Con Tum hiện cung ảm o y cam cần trời yết sapa tu rơ ôi và kiệu trà so tập trạng tổng cung tu rơ ôi mà rèm táp và rèm khề o xuân ôi mà trà vầy nâu trộn bô hờ lem ảm tà mẹm. Cháu nhớ lắm, cháu bị một cô cha nghi nguyện cái tiền năng nguyện quyện tề bà sửa ai bèn COVID-19 của nó trà vầy nâu so ngạn nguyện hạc rõ năng phòng đến con Tum nhặt đỡ được cháu vui lắm. Ở y máy ôi ả lệ đắc prong chạm đắc tề can bèn tum rong quyện tề tà ba tà nâu hiện hết được nậm cổ mà nhà hiệu bà chê mùi tạm bạc năm là cha chặn tề o gà tị can mùi tiệt là nậm tì tà nà o cha rệ tì mòn tài mùi tiệt là vậy nịnh kim riêng ra mà mùi y máy cho là quyện chui tuột bỏng hi ai ta chết nghề ngò nà o nợ cổ tè ổi bằng tè nà nó nậm pịa vào cái chả pịa o cha hội ngạn khu vực cần trải chạm đắc tật can sò pặn. Trong thời gian qua con rất vui được tu là của nó màu sang ảm nguyện giúp của sọng thang bằng hạt nêm bò lịa pịa rượu nguyện hạc rõ đang trà vài sạng à chạm phẹn cùm ảm nguyện xuân cái nam rèm tóc lời nguyện nguyện bề con rất vui được cảm ơn cô và con sẽ chăm học ngoan. Hai chị em mồ côi thì bịa nghề ở quyện tề nầu bà hội khu vực cần trai xuân mà làm cho à cổ ảm nạt bỏng nghi giúp cái sọng khang cùng ảm bỏng nghi từ lịa rê cà pô rò pặn ở xuân mình nê là màu na hình năng sửa hiện cung ẩm phỏng thì ở gia đình là khó khăn được phần nào. Tùng bèn tung lòng nội cô ái mới được tạm nghề vậy nệnh quyện tề vậy nệnh ai tập trạng rượu trong sạp bà hên trà so quyện bản tiêu tập trạng chạm pì nò tọng cung bản ngạn tung mê màu ra hội ngạn khu vực cần trài bèn tung rong hiện so ngạn mới được bài nghề vậy nệnh quyện tề vậy nệnh ai tập trạng rượu trong sạp bà bằng cần trọ cung sắp bìa rượu trong bài rượu bao lịa mùi kề bà có số lịa sủa một hội viên khu vực cần trai tận nặng tổng cùng và xem mất tôi nặng một rèm nệu bịa vào bây giờ bài bịa vào bây giờ vụn mà ra hội với cần trai hiện trò phô bằng ru kết tầm mềm am vậy o lồi lên tuyển một nhóc màu với o cấm tôm em tùng một rèm tắp và sừng tổ tích bạn tự tặng lệp lệnh tận om tận trạng rì ổi tận chuyện tận biết vòi và tiêm vậy o yên mê và cùng lao ảm ta đêm ra hội cùng ai mất tận trạng tổng cung rèn tèm cho tiểu cái nồng lời nga kỳ ui cung vì mấy em mà tiền nặng trạng. Thực ra với cái số tiền này thì nó không lớn. Bạn năng bằng cái số liệu của cái tỷ hên để cho tự trợ lầm tuyển được trợ rủi cùng cùng âm về nguyện lem ẩm về nguyện và về nguyện cấm tô mấy em xuống tự tích tung rệt cái ổi cái sạp bả. Về hội xuân hẹn ai này tuổi nó tự trọng tự tấm lẹng cho bảo màu doanh nghiệp mà khu ai hèm tuyển rủi cùng tung bằng bà còn tĩnh bèn và ai là tự trọng lem tuyển tổng cung âm về nguyện. Mẹ cho là tập trạng kỳ nghìn à thể bì prò đi đò bạn tập trạng ui cung bạn tập trạng tổng vẹn và lên ẩm về nguyện bất tội mà rèm tắp. Và với huyện Chà Kề Hôm đội bản ngạn Tề Tần Nà trưởng thành, vừa lo cho bản thân mình và vừa là giúp đỡ gia đình. Từ trận chạm bì prò nò bản ngạn tổng cùng tì xê và một nhúc cán bộ hội viên khu group một kệ krê bì prò vẹn tổng cùng bản ngạn âm về đệnh quyển tề vậy đệnh ai từ trận rơi ổi trong sapa và cùng plau âm về o chằm nhồm tết tụng tu từ trận chạng tuột bọn nghi plep là mẹ xuân ổi và viện cung đặc về tới niệm từ trợ rơi ổi a chậm bènh. Nhưng từ trạng khi mà nhúc tề màu ra hội bằng hen từ trạng bì pro kí para từ bò màu hội viên khu vực cần trai từ rụm ra so bì pro mà từ trạng chạng khi cái địa kít bờ sủa và cung ẩm vải o bạt bọc nghi và bờ tập ra paranta mà từ trạng kỳ lẹm tê từ trạng chạng bì nào tổng cung bản ngạn tự mẹ từ trạng rụi cung hội ngạn khu vực cần trai để tiêu chạng bì nó từ trạng chạng đáng về là tình trạng chính trị bằng cơ quan ủy ban xe ngạn từ lúc bạn trị đoàn khối và mình chẳng pro group công an tỉnh về pro tình trạng chạng ẩm bia nghề o a ký pre a kiệt ôi a chậm đắc tà rem bèn còn prách bia nghề o cồn tè rê ổi tè bằng tè già kỳ hiện kra bàn tay bại và bị chạng. Bây giờ cảm ơn. Nhà mình đi vài nguyện công an hiện năng công an hiện cung ẩm nêu hi ôi pro hi ôi pro trọng quảng y pro cùng trung tiệm bên cái trái ca nhà mình đi công an hiện năng. Bây giờ cảm ơn công an nhiều lắm. Lực lượng công an tỉnh cũng đã bước đầu lên hỗ trợ con tum xuất hiện là bị pro nêu sơn kỳ ôi bằng cung một cái tầm mềm khoảng kỳ càn mới tiết là sọn coi bằng qua cầm mung bạc khom bằng kệ ca và bay nghệ già chào già rì ôi tên lâu là nằm nêu mê khối group công an xuất hiện cho cung một cái tầm mềm kỳ càn và già chào ai tết phải tô màu ngó là xin của tôi làm cho cung ra phần trung tẹo bạch cái chai loạn cùng chê nạn cần kẹp bạn mà lội tù mê cung ra phần trạng y bạn cùng chê y và bài nghệ già chào nhằm tiếc tận ông trạng ổi tuột quảng nghi có cái cải thiện thêm cuộc sống trong gia đình. Thưa quý vị, tỉnh Kon Tum có hơn 2.500 trẻ em mồ côi. Tỉnh Kon Tum ai lồi biết vào 8 triệu nghề và định quyển tề và định ác trả rơi ổi trong sập hình và viện cung ạm phải ở tất cả luôn sập hà có tội chăn cà và bra là trả rơi ổi là nghề ác. Mỗi đứa nằm bịa vào cái chập bịa hội ngạn khu vực gần trai tỉnh và một nhúc từ trạng chẳng bì. Nào tổng cung bạn ngạn cũng như đồng hành cùng sự phát triển và định hướng trong cuộc sống cho các em tương lai sau này. Bà cựu mở tịch trạng viện cùng tìm mò ra hội khu về cần trải tung tỉnh hội ngạn khu về cần trải tỉnh Kon Tum xin ổi tục mê một nhúc màu khu group doanh nghiệp của ai hiểm tuyển lệm tổng cùng ẩm về o quyện tề về o ai tịch trạng rửa ổi trong sạp bà hình về o màn trình cỏng tài tăng đại và một nhúc tổng cùng lội bia tỷ liền bà tịch trạng về pro cái lệm của sửa tề mê tịch trạng trạng nào tổng cung bản ngạn hiện nay bật thọ bật tập pra là tịch trạng rửa ổi cung ẩm lẹp la bằng cho tịch trạng kỳ mà nhúc kỳ cal cái nùm lề ngá ẩm màu vài nguyện và sông tổ tích tung rệt cả ôi. Hiện nay là hội phụ nữ huyện cô hội hạn cô về cần tràn bèn bạn tiêu về trạng hội hiện sau ngạn mới chả bài nghề vài o quyện tê tà nầu pa đặc trô ba chả môi nghề vài o quyện tê tà nầu pa tung là nghề ác hội ngạn khu vực cần trai cũng bất tội nề tội màu tiêu trạng hội sẽ ngạn bất tội và so ngạn cung ẩm vài nguyện cả luôn mà tập trạng sập bà tù rửa ôi bạn cung dùng hiểm tắp xuân mệt tia là mình yếu sắp chỉnh khọng và cung ẩm vài nguyện chà ai tập trạng rửa ôi tù là nghề ác cả tới nguyện hùng giúp các cháu trong tương lai có cuộc sống tốt hơn. Chương trình Mẹ từ đâu không chỉ là một phong trào nhất thời nào tổng cung bản ngạn vì xì cho là môi tập trạng kỳ bị bọt ở nghề tê cả xem ít tập trạng rồi ôi pa tập trạng hành liềm tuyển bằng màu về nguyện sửa tập trạng rồi ôi tê về nguyện cả trăm sạp phả hình bằng năng mà lồi cho là cái tầm mẹm khoảng bàn tay bằng tập trạng rồi ôi pa tốt vọng nghề xưng tị ai các bộ hội ngạn khu vực cần trai công an tỉnh Kon Tum xuân vài ngạc tiệc cô từ trong chàng bì cổ cũng bất tội chà tệ bạn vài nguyện dùng pla trạng prúc kỳ vài nguyện và dùng can bạn xuân vài ngạc chà so từ trạng tâm mang tổng cung và lềm tuyện mi hiện ba mi hiện nầu mi cho từ trạng kỳ kỳ hội đen cho từ trạng kỳ prò bà từ ai kỳ khai và bật tỏ bạn cả đu bạn màu vài o từ trạng chàng bì nầu tổng cung bản ngạn. bạn tập trạng kia ủi bà khát tập trạng tầm bằng tổng cung để màu hội viên khu vực cần trai bởi ngã cùng pro cần trọ tập trạng khi chạy kiều kỳ pro sapa am vai o em mấy cùng am vai o quyện tề mà lội cho a một cặp bong kỳ trăm sapa cặp bong trung quyện cò ngò chả ai tiểu cái nôm lòi ngã và xuống tổ tết tung rịch cậu ôi và chả ai bạn chả rì ôi thì xem vô tò tung tập trạng ủi ba tề vài nâu tổng cung bạn ngạn tê xuân tà tê tê tàng plep lá chậm bèng.